Tej no mas Hmoob yeej ua liaj ua teb, ua nkaus qhov txhia qhov chaw li na. Ntawm no yog zeb tawg na. Ntawm no tuaj Loob Xas na. Peb tuaj thiaj ua si Loob Xas na. Nram Loob Xas no. Loob Xas na. Taj laj Loob Xas lub taj laj qub os. Taj laj qub Loob Xas nyob tom no na. Tshav ntuj kub tiag tiag na hnub no na. Tshav ntuj mas kub tshaj plaws, tsheb mas coob li coob xwb, ntses pawg lug tod xwb na. No peb tab tom yuav txiv na, tab tom noj txiv yuav lawv ob lus txiv los rau peb noj ntawm tsheb na. Tab tom noj txiv na, ntxim qab tshaj plaws. Khoom mas ntau li ntau xwb na, txiv hmab txiv ntoo tom tej no. Taj laj Loob Xas na ntawm no na. Ntawm no taj laj Loob Xas na. Cov txiv suab zeb no mas qab tshaj plaws, tus twg los yeej xis ne cov txiv suab zeb no. Rov qab mus yuav txiv dua na, mus yuav ob peb lus txiv coj mus rau me nyuam, me nyuam thiaj tau noj pem vaj pem tsev na. Mus yuav txiv tom no na, txiv dab tsi los muaj tas li na. Hauv tej no qaib mas coob tshaj plaws thiab, qaib phas tej no coob tshaj plaws, qaib phas qaib dab tsi los muaj tas na. Os tej los muaj tib si tib co ua zoo zoo nkauj zoo zoo. Peb yuav mus noj fawm no yom, peb yuav mus noj fawm rau puag pem na. Yuav txiv tas ces ib pliag tsis los no, ib pliag mus ces mus rau pem ces mus xwb na. Peb tab tom noj zom zaws na, tam sim no tab tom noj zom zaws, tus twg tus tshaib plab ces txog caij noj ces tau noj na. Ntxim qab tshaj plaws na, fawm na. Cov ntawm no yog nqaij qaib na. Nqaij qaib, nqaij qaib vom muab txhoov. Ntxim qab tshaj plaws. Nqaij qaib ntxim qab tshaj plaws. Laj thiab. Cov ciaj, ciaj ntsws cov nqaij qaib na. Tshaib plab thiab mas noj tej no mas qab tshaj plaws na. Noj fawm qab tiag tiag. Qab tshaj plaws. Noj tiag tiag na, zaum no na. Qab tshaj plaws, qab tsis los muaj tas li na tam sim no. Peb tab tom yuav khoom na. Peb tab tom nqis tsheb ntawm no ces peb los mus yuav khoom. Yuav khoom tom taj laj tom no, taj laj Loob Xas na, taj laj tshiab taj laj Loob Xas no, yuav khoom tom no ces peb mus xwb na. Yuav nyuag kis cua me ntsis me ntsis xwb ces tej zaum peb mus. Nqis tsheb saum no los ces peb mus yuav khoom. Taj laj Loob Xas loj kawg, taj laj mus Loob Xas no. Tsis yog me thiab na, loj xoom khuam thiab na. Me ntsis me ntsis xwb ces peb mus na, tsis muaj nyiaj yuav thiab ces me ntsis me ntsis xwb ces peb yuav sawv kev. Tab tom yuav kis cua na. Yus kis cua na, sov dhau yus kis cua xwb. Ua tsaug na mog. Hết rồi bọn bạn đi, bạn xuống cắp đi luôn, thu hết rồi bọn. Thu hết bọn. Npus hub đấy. Au thoom yaas pab yus kev hab na. Au thoom yaas, qhov thoom yaas pab yus kev hab cov no. Tam sim no na peb tab tom los mus tsev na. Peb los mus nrog txiv laus nkawd cog liaj tas ces peb los mus tsev. Tam sim no yog peb los mus txog saum qaum Pham Caj Leb na. Txog saum qaum tsag Pham Caj Leb lawm. No na mus rau puag nram lub zos Pha La Vej. Puag tim yog puag tim Pha La Vej na. Lub zos puag tim na, lub zos Pha La Vej. Yog lub saib pom puag tim tid na. Cov tsheb no na, mus noj tshoob los, noj tshoob mus pem mus os los na. Kev mas nce toj tshaj plaws na, lub tsheb ntawm no yog lub tsheb hoo maum thiab xa neeg mob thiab na. Lub tsheb ntawm no na. Txoj kev mas lem li lem rau puag nram ub xwb, txoj kev no ntxhab tas zog na. Txoj kev mas ntxhab tas zog puag nrad. Tej no mas tu laub lug xwb na, tej no ces yeej tsis tau luag saib na, tsis tau luag mus ze na. Ntxhab tas zog li tej no. Txoj kev mas nce toj tiag tiag na, txoj kev thaij zoo no tab sis mas mus kiag txoj kev mas loj tas zog na lub zos no. Kho siab tiag tiag na, nyob saum roob saum no. Kho siab zim xwb na. Ntawm no na txoj kev uas Pha La Vej na, txoj kev Pha La Vej los mus ntawm no na. Sab tim no ces yog pob tsuas nkaus xwb na, lub roob tim no ces yog koj nce ntau plaws lub roob saum no ces saib ntsoov rau sab uas Pha La Vej xwb na. No yog lub roob pob tsuas uas yuav ntxeev rau sab Pha La Vej. Ho tim tej no mas hav ntoo tsaus nti hav ntoo laus xwb lauj. Lub roob pos huab niab tid mas nyuag kauv nyuag sai nyuag npua teb tej mas tseem coob heev na. Tab sis roob tsuas roob zeb roob tsuas xwb yeej tsis muaj neeg mus cuab mus ntes tau li na. Tej kwj ha no mas tu laub lug ntxhab ntxhab puag hauv ub xwb. Yog yuav mus qhov no rau puag sab tid mas yeej tsis yooj yim na. Tim tej no tej tsiaj nyuag nas nyuag noog tej mas tseem muaj coob kawg nkaus li no tej no. Quaj ntsuag qees xwb na. Nce ntau cov roob no ces yeej saib ntsoov sab Moos Hooj Pha La Vej ntawd xwb na. Nram no yog txoj kev los uas Pha La Vej los na. Txoj kev los Pha La Vej los yog los nram no los. Ces peb los txog no lawm, ces peb yuav mus ntxeev rau sab uas Moos Aum na. No ces nce no na, kuv yuav coj nej los saib no peb los txog ntawm uas qaum zeb tawg na. Peb los mus de txiv duaj na. Kuv coj nej los mus saib tus hluas tom no de txiv na. Txiv mas ncw tshaj lawm. Xyoo no mas txiv duaj txi ncw tshaj na. Ub, ces sab pem txi ncw tshaj. Koj de pom koj ntag. Ub, ncw tshaj plaws yom. Hnab no. Xav pom los saib tau na. Peb los txog ntawm zeb tawg ntawm no ces peb los de txiv ntawm no na. De cov loj loj saum hab. Ua, de cov liab liab mas thiaj qab, cov no txiv duaj dawb xwb yom. Teb ua nkaus qhov txhia qhov chaw li na, ntawm no yog zeb tawg na.